Hello, Zomite damtak hiam aw guai? Channel panin a khatvei kimu kik hang ei maw. Tuni i thungaih khop dingin ah, i muh mah bangin ah mate, Pu Suan Kim in ah tulaitak CC in hong do kik, hong do kik ma Zomi thautawite ading lunggulh dan ci-in ah, tua ngaikhawm ni in ah nang tawh hih mun san ah maw. Hi in ah nang na muh dan na ngan nop le zong comment ah ngasak in le, ngan in la, tua kikumsuk ni maw. Ama gen ngai masa ni le. Kei mimal muhna hi in ah, kei pen galkap hi lo, galvai a siam hi lo. Tua ciangah galkap hi lo, galvai a siam hi lo. Tua ciangah hih pen ka gen pen layman opinion kici maw, sap Mangpau ah maw, Mikangte pau hi leh layman opinion. Galkap siamte hi leh expert opinion hi ding hi in ah, kei a pen expert opinion hi lo maw, layman opinion hi in ah. Ka ngaihsutna bang om hiam cih leh, tun gentehna-in, Suikharte khawng, Zingcungte khawng pen amau a sumte uh a tamzaw maw, mimalte na piak hi na leh, pawlpi a sawm a khatte ngiat a kipia ngiatngiat uh hi mawk ei cia amau pen maw, tua cia amau pen sawm a khat a ne ngiatte hi ve ua. Tua hi in Pasian in awi lo hi lo hi leh, Pasian in a awi bang hi zenzen hi leh, Zogam ah PDF ahi zong, Zoland zong thautawi om nawn lo kha ding hi tulaitak a. Bang hang hiam cih leh, amau i ngimna tawng taktak bel en a veka thei sensen lo maw. Amau ngimna tawng taktak en a veka thei sensen lo. Hun beisa ciangciang leh 12 million ci-in ah, million 12 CBC USA, Chin Baptist Churches USA ci kipawlna a neih uh pan a pen Kawlkam tawh gen ding hi leng teng 100 le teng 20 pia khia uh ahi ve. Tua pen SAC a do ding uh hi leh phamawh lo in, a yang a taktak a amau pen CNF in pen SAC do takpi lo ahih ciangah, Thantlang a do uh hi in ah zo lo maw. Tua ciangah Thantlang do in zo lo. Tua ciangah Thantlang do in zo lo khat pen SAC pen a do taktak kici thei lo ahih ciangah amau pen do taktak lo. Tua leh a ngim uh bang, a kidopih bang, ZRA Eastern Command cih khawng, tua ciang CNDF, Laizo pawl cih khawng, tua ciang Mara, MDF, Mara Defense Forces cih khawng ahih ciangah, hih mite pen khamtung mi vive, Zosuan Zota Chin mi vive ahih ciangah maw. Tua tungtawn ah en leng tua leh CNF te nasepna bang kimu. 12 million, million 12, teng 100 le teng 20 nei kek tam a hi leh zong, a tup uh pen SAC pen Thantlang nangen do zo lo a, Falam do, Zomi do, Mara do, khat khit khat tua bang a do ahih takpi leh, a ngim uh pen bang hi ziau hiam cih leh, Lairam, Laiholh kampaute gam, Lairam lam ding cih pen a ngim uh tua kilang. Tua hangah tua idea, tua ngaihsutna pen CBC USA khawngah PhD khawng, a mipil tuamtuam om hangah a idea uh a kigawmgawm ciang mah, 10% piak tak hi. Bang hang hiam cih leh, Zomite, Tedim mi ahi zong, Tonzangte ahi zong, Zomite a kicite, Marate khawng ahi zong, Mindat cih khawng ahi zong, aw, Falamte i khut nuai a kikoih ding hi. Tua ahih manin ah, a Laizo pau kipau nawn lo ding hi, Tedim pau kipau nawn lo ding hi, Zo pau kipau nawn lo ding hi, Laiholh bek kipau ding hi, cih idea hong tuan uh ciang vua, cih ngaihsutna hong lutsak uh ciang vua, amaute in ah 12 million CBC USA, Zomi ahi vet lo, Chin pawlpi kipawlna a lian penpen USA ah, pawlpi bekbek a za val a pha maw. Tuate in ah a sum neih khempeuh, a sawm a khat khempeuh pia ngam ahi ve. Lam khat pan bel Pasian awi lo cih kilang. Dena ka gen a awi zenzen hi leh bel, Zogam ah tu laitakin ah Tedim Tonzang huam sung khawng ah zong Zomi a kici eite in thautawi kinei lo ding maw. CBC USA, CNF i deihna a zuizui thautawi namte bek om thei ding, gentehna PDA cih bang khawng a hat kingkiang loh hanga tuate om thei ding in ah, a dang nengnengte pen om kha nawn lo ding. Bang hiam cih leh na mun uh hong kiluh ding hi mai. Rihli Camp, tunai a Rihli Camp khawng zong, CNF ten va luh ci aw. Tua bang dan ang kihih ding hi mai. Tua hi leh tuni ka gen nop paito le hang in ah, hih dinmun tawh Zomite thautawi lakah Zomi kalsuanna movement cih a mading phadeuh pen EC ci leng mate. Tua leh ZRA EC i cihcih Tun tu laitak hi leh a omna kuam i et ciang Cikha hi leh kilawm ahi ve. Zampi khawng, Mualkawi khawng, Tuikhiang khawng, tuamtuam a om hi leh kilawm ahi ve. Tua leh tua Cikha ciang pen Zogam i ci ding hiam? Tua Cikha ciangin ah Zogam movement, Zogam Zomite kalsuanna a len zo ding hiam? Khatna, hun beisa ciangciang a 2021 May kha pan kipan a CNF ten ah SAC a do tang a bang dopi a nei hiam cih leh ZRA Eastern Command, EC do ahi ve. Tua leh tua a do uh ciang pua bang gen, genna tuamtuam pretext kici in mate, genna tuamtuam om lel. Tuate pen a taktak a pen thupi masa het lo. Ahi a amau idea pen denai gensa bang a, amau pen Khamtung bup pan a SAC a kihawlkhiat leh zong phamawh sa lo, hawlkhia ding. A kihawlkhiat kei leh zong phamawh sa lo, hawlkhia lo ding. Tua pen amau pen tua a nih a maw, a nih a kizo. Ahi hang a pelmawh a amau deih pen CNF supremacy. Thautawi khempeuh lak a CNF bek lian ding. Tua lo a dangte pen CNF cih bangbang, uiek ne ai sawl le ne ding, ne kei ni cih le ne lo ding. Tua dinmun lian bek amau tua deih. Tua hi ciang a tua dinmun lo lakah paulap tuamtuam tawh nuai theih siang sitset ding pen EC bek om. Bang hang? Amau pen EC pen Nui U Tawlanji, SR, Spring Revolution a cihna lut lo khatna. Bek dom lo a, Meiteite bengcinna samun teng mah zong bengkhawn kauh. A, lai sai tua ciang tha ngah luai ta. Tua ciang a SAC do lo hi, bengkhawn kauh uh hi, cih tawh EC do ngiatngiat. Ahi a, a taktak a amau ngimna pen bengkhawn kauhna hang a do kei in a SAC tawh kido lohna a do hi lo. A bang hiang. Denai gen, Chinland Constitution sungah a deih uh pen bang hiam cih leh, Khamtung bup ah Chin kici kammal kizang ding a, Zomi cih khawng om nemnum lo ding hi cih pen amau constitution sungah a pass uh. Thautawi kipawlna a om le om ding a, ahi zongin CNF om ding a, CNF nuai ah mite om bek ding cih thu ahih ciang a tua tungtawn a pen a dang limlim deih lo. CB zong deih lo. Ahi hang a CE pen tua hun lai in a deihza do thei lo, bang hang hiam cih leh CB pen SAC do, miuhteng taihpuai cih a hanciam laitak. Tun tua hunte bei ta, miuhteng taihpuaite bei ta ahih ciang a CB mun le mualte SAC tawh a kipawl kik ahi, CNF in tun CB mun le mual teng luah. Tua leh tun i gen ding bang, hih Eastern Command i cih Zomi Movement sunga thautawi Eastern Command in Zogam a hum zo hiam, a kum zo ding hiam, ahi ve. Hun beisa en kik le hang in ah, Eastern Command i cih pen India context tawh en le hang in ah, bangci de WC i ci ding maw? Ai kei le a tuamtuam min lawh dan om ding. Tua ZRA headquarter tuamtuamte gen kei ni ei. Ok, tua pen a ding khin in ah, a kip khin in ah a om sa ci o. Tua Eastern i cih ciang a pen ZRA Zomi Revolution Army cihna sungah nisuahna lama thautawi ding cihna hi in ah, tua taka makaipi theihsa mah bang a, Pu Kham Min Thang, Sia Kham Min Thang. Tua in makaih a, Sia Kham Min Thang pen Sia Pau Sungpa zong kici pah. In tua in makaih in ah, hun beisa ciangciang a, den ai gen, Cikha zong a om, Zampi kim khawng a zong om tuak, Tuikhiang khawng a zong om tuak, Mualkawi khawng a zong om tuak, bang hiam cih leh tua kimkim a kido thei zel cih ciang mate. Tua le, bang koi tak ahi, tuamtuam ah, mun dang koi tak khawng om lai ding hi a. Buanli khawng ahi phial zong e, a koi tengteng a om tuak ahi ve. Tua hi leh, tua teng lian pen en vat le hang in ah, tua teng in bang teng um bek hiam cih leh, gela Cikha bang headquarter bang ahih leh Eastern a ding a, a kei leh Cikha bang command center pi ahih leh, hih Zampi cih khawng ahi zong, Buanli cih khawng ahi zong, Ngalbual ahi kei zong, koi tengtengte pen Cikha dal bek tawh kibang ahi ve. Tua in pen Zomite omna khempeuh khat zong kha va lo e. Tua in pen khat zong kha va lo. Tua leh bang ciang a tua ciang khi, khatna lam khat pan a dang in gen ning ciang kihat nai lo cih thu ahi ve. Hun beisa ciangciang kihat nai lo cia bang hi den hiam cih leh, CNF te tawh kituak zel in ah, kituahna munte ah kap manman kikap in ah, CNF te le a kaihza tamte ci ding maw, a kim a pam pan a te pen a si tampi tak om. Tua bel Eastern sungah te nong tel mahmah. Tua khit ciangah a diak a tel phadeuh pen Khuamawi lam le Champhai lamah om ahi Zomite in ah tel phadeuh. Bang hang hiam cih leh CC te a sih nak uh leh, a liam nak uh leh, a liam le site pen Khuamawi lamah kipuak hamtang limlim. Tua hi ciah tua pen Khuamawi lamah hankuangte kilei zel, hankuangte kibehlap zel. Tua khit ciangah Champhai khawngah zatote ah CC ten pen a mite uh nawn den. Tua ciah ei tawh kido, amah SAC tawh kido hi lo ahih ciangah SAC te kap liam cih hi lo pahna. Tua hi in ah mualpi khawng ahi zong, muallum khawng ahi zong, koi ah, mualkawi khawng ahi zong, koi ah, tuikhiang khawng ahi zong, koi ah, a tuamtuam ah kikapnate om ciang maw, Tuithang kha ahi zong, Tungzang ahi zong, tua kikapnate om ciangah pen CNF in SAC tawh kido lo hi khin ta ahih ciangah Khuamawi khawng, Rikhoda lam, Tiau lamah, Champhai lamah CNF le CC member ten mi a nawn limlim a, zato a tun limlim, tua penpen koi pan pai hiam cih leh Eastern tawh kidona pan pai. Tua ciangah cinopna hun beisa ciangciangah pen EC in CNF pen ahi ding zah a, a nuai zan zo kei zonga tampi tak kap palh den ahi ve. Ahi hang, a kap palh hanga CNF in ah Kawlgam nainganyi hi ta leh, leitung nainganyi hi ta leh, geopolitic, ahih kei leh financial politic, sum le pai lamah a vai tuamtuamah diplomacy hi, mi tawh kizopna ah, makai tawh kizopna ah, Mizo tawh kizopna ahi zong, a tuamtuamah NUG tawh kizopna cihte ah amah CNF in ei themcik hong hat zaw pian zel ahih cianga, tua teng tawh cianga bang om hiam cih leh, a taktak ciang kinang khin zo lian lo in ah, mi teng khem zo in ah, mi teng kai zo in ah, a kaihza tamte tawh hong pai teh, EC in nang zo ding bang dekdek zelin nang zo taktak lo. Tua teng tawh a huampi a mun le mualte kilaih thapai, omna mualte kilaih thapai. Tua leh tun bang i ngaihsut ding om, ken ka ngaihsut hong gen ning ei. Tua dek ka gen, disclaimer ka bawl dana, kei pen military expert hi lo, galkap lui khat hi lo, galkap khat zong hi lo, a thei taktak zong hi tuan lo. Ahi hang ka lung hihmawhna le ka veina hong gen ning ei. Ok, na ngai vua leh. EC in ah Zomite a huainop mahmah leh tu laitak bukmun a khat kik kul veve. Koici bang bukmun khan ding hiam cih leh, number khat, tu laitak CNDF tang thei lo ahi ve. Hih a tang thei lo CNDF tawh i kimuang kei zong, affiliation cih bang khat, bang lo teitei khat ci o, kilemna maw, kipawl theihna maw, agreement, kithukimna khat teitei a hoih taka nei ding. Tua pen EC, ZRA i cih leh CNDF in nei ding. Tua cianga Zoland tawh zong tu le tuni kipawl zawh kei leh zong kikap lo ding cih kiho theihna nei ding. Zoland tawh zong maw, EC in ah, a kei leh ZRA in ah, i kipawl theih pah lian kei zong kikap lo ding, a zenzenin si, tu in ah SAC kido nawn lo ahih ciangin ah SAC do veva lo a, bangci dia, bang ei, CNDF cih khawng peuh kido zaw ahih manin ah, tua hi leh CNF in Zoland a do leh EC in huh ding. CNF in EC a do kik leh SAC do hi nawn lo phot ahih teh Zoland zong huh ding cih bang khat. Kipawl sinsen ahi kei zonga a hiau khat, thukimna tua nei ding. Tua ciang khat nei dingin ah, tua banah EC in bang hih ding kisam hiam cih leh, Zomi a dingah pi ding hoih din a ut leh, Cikha galkapte 300 400 om ahi ve maw? Ok, hoih lua, phamawh lo. A siam bangzah om ken thei lo. Bangzah galvan om ken tua zong thei lo. Tuate pen hon khat pen tua amah denzen in ah, tu laitakin CC in hong nuai kik ding leh nidangin a tul val ang kuan e ve, kaihza tamte tawh. Tu lai dinmun tawh pen CNF khut makaihna nuai-ah 1000 hong kuan nawn lo ding uh. Bang hang hiam cih leh kuan zo vat ding den tua dinmun om lo. Hong kuan ta leh zong a thau vui thau tang uh sawtpi tak hong kap nading om lo. Tua ahih ciangin EC in ah a kigin ding khat om. Falam CNDF te kiangah no mun hoih na munte uh na la un hi pah lel. Tua ciangin EC in zong pen Tuithang le Tungzang ah mun la kik ding. Tuithang le Tungzang ah mun la ding. Gentehna-in, Singgial ah 100 om hi a, Cikha ah 400 om ahih leh Singgial ah pen 70 khawng omsak ding. Gentehna maw, gentehna. Singgial ah pen 70 khawng omsak ding. Tua leh Singgial pen 30 kidok khia thei. Tua khit ciang Zampi ah 100 om bang hi leh, gentehna hi aw tua. Tua zong Zampi ah pen 70 khawng omsak lel ding. 30, tua leh 30 ngah ta. Cikha 400 om ahih leh tua teng pen 150 bang lakhia ding. A siam zaw deuhte maw, frontier ah cinopna a siam zaw deuh ding, thau kap sensente. Tua pen 200 tang bang, Singgial pan ahi zong, Zampi pan ahi zong, tua 200 kaikhawm dingin ah 200 tang bang pen Tuithang le Tungzang ah EC member te 200 tang bang dingsak lel ding. Camp lam kawmkawm ding, na lam zawh phat kei leh mipite huhna ngen mai dingin ah, a awngna munte ah building golte ah om phot mai ding. Tua ah Tuithang le Tungzang ah tua danin 100 tuakin om lian le CC pen hong pai toh ciang, a zenzen tua 100 ten nang, 200 ten nang haksa a sak le zong Cikha pan kidelh thei, Mualkawi pan kidelh thei, Zampi pan kidelh thei, Ngalbual pan kidelh thei, a kei leh Buanli pan kidelh, a tuamtuam pan kidelh thei. Idea. Tua ci ka gen nop pen bang om hiam cih leh, i gam i lei, tua i munte, i buk munte pen neusek i ve. Tua cianga hun beisa bang hi leh i minsiat pen, Eastern i minsiat pen bang hiam cih leh, bengkhawn kauh ding kizo in ah, galnan ding kizo lo cih minsiat nai ve maw? Tua minsiatna pen nial ding. Bengkhawn pen kauh le kauh ta ve. Beng pen a bei masiah thautawiten a khawn pen kauh ding. Tua bel hi thei ei, tua siah beng siahte kai ding ahi thei mai ve. Makaihna a hoih semsem le beng cing lo a bang sem ding cih pen lampi zon ding hi na. Tua beng cing lo a bang sem ding cih a om masiah tua na, beng siahte na kauh, tua beng siahte na don uh pen tua pen kimawhsak theih luat om lo. A hiang tua khat zaw pen a ve buai. Bengkhawn kauh ding, bengkhawn la ding, bengkhawn siahte la ding kizo in, a hianga galnang ding kizo lo cih mawhmatna pen tun hanciam huai e. A hang in ah CNDF hong tuk taktak leh, a kei leh hong bah takpi uh hen la, Falam gam a kicina munmun ah CNDF te om zo nawn kei leh, next pen Cikha hong kisuam lel ding e. Cikha hong kinuai veve ding e. Tuate tua Cikha hong kinuai a i tai sang, Cikha pan nuai na nan zawh lohna khat nei leh, Haicin a kitai to kha mai ding. Haicin a nang zo tuan kei leh zong a koi a tai ding a. Muvanlai khem maw, Sinai khem maw, koi lai maw, Singat maw, a koi Lamka maw, kithei nawn lo ve, kitai ding e. A hang bang, galvan kisam, lungtang kisam, strategy kisam. Tua ka gen pen, kei ka gensa mah bang, galkap strategy bel hi keng. A hiang hun beisa i dinna tungtawnah i nan dan ding a kisam hun pi khat om. Galkap pen kicing la kilawm lel. EC pen galkap kicing hi. A tawm pen 500 pan 700 bang om ning ci mai aw. A kei tu 500 pan 1000 om ci pak ni. Deihkaih ni aw. 500 pan 1000 om. Thau kap sen pen 500 om ai leh, thau lawng 500 a cing kei zong, ok, lem ai ve. Tua pen galvante en ding, drone jammer bangzah om. Tua khit cianga suicide drone bangzah om. Sniper, RPG, a om sun teng bangzah om. Tuate pen a team a om dingin ah, a diakah a muanhuai mawh lo pian khat a Tuithang le Tungzang ah drone team te zong kihel ding, suicide te zong kihel ding, RPG zong kihel ding. Om ding in ah Tungzang le Tuithang pen hoih taka nang phot ding. Tua in ah zaw a CC ten tua ciangah hong nuai zawh kei leh Cikha pen khat zong lauhuai lo. Ahi hang tun tua Tungzang le Tuithang bang kila lo ding in ah, tua takap mun maw, buk mun khan tuan lo ding in ah, tua i mun sate ci ni, tua ciang Cikha ciangciang pen Eastern a ding a mun muanhuai ahi leh bel hong kuan to in gentehna in Zampi pan nan zawh lohna khat om ding, Mualkoi pan nan zawh lohna khat om ding bang hi leh Cikha pen tai kul hiau ding. Cikha te tai ding in ah koi a tai ding hi ta? Haicin ah maw tai ding? Haicin khit ciang koi a tai ding hi ta? Koi a Singat lam ah maw, koi teng a kitai ding hi maw, kei ve ahi na. Tua dan pian khat a hong om ding ci o. Tua hi leh galkap thautawite a si lote si lo hi mai in ah, a liam lote liam lo hi mai in ah tai ding ei ve. A si mante si ding ei ve, poi mahmah zel ding ci o. Salpha hong tam ding. Ahi hang tua salpha tam pen tua ta a pammaih cih det kei pen tua pen a lem hi lo, tua pen a poi a poi. Tua sangah a suk zaw lai ding bang hiam cih leh Cikha nusia leuteh, Zampi nusia leuteh, Tuikhiang a zong, Singgial a zong, koi khempeuh a mun kha i omna peuhpeuh te ci ni, nusia leuteh, na nusiat nunga thautawi lote, a tai man lote, Eastern tawh mapang khawm hi cih a ki-ummawh khempeuh thuak ding ahi ve. Tua hanga thautawi ten tai thei ta hang cia va tai det kei pen a nunga mipi ten thuak ahih cianga. Tua cianga Eastern in lungngaih huai mahmah. Hi takah Eastern kia zong ken a Sia Min Thang bang ama kian haksa a sak leh Sia Pau Ku Dai in strategy a soih ding kisam hi tai ve. A hangin ah amah na i cih pen tun supporter te lam pan zong mawhsakna om thei zel, ka zak hiauhiau pen hoih ka sak, kisam ka sak khit loh ka zak hiau pen bang hiam cih leh supporter lam ten ah Sia Min Thang pen muang pha lo dan lulu maw? Ahih kei leh sum le pai tawh buai lo a in ah, Eastern galvan ding peuhte a koici dan a sazian khong om lo maw? Ahih kei leh sum le paite khong sazian om lo, bek dom lo en ah, kinenen a nen lo sunsun teng inn lamna khong ah, gede Lamka khong ah, inn lamna khong kizang maw? En ken tua hang maw? A bang tuamtuam ken thei lo. Tua pen hih US supporter te dikdek in pen Sia Min Thang a muang pha lo tawh kibang. Ahi hang tua i muan loh mana Sia Min Thang pen tua banga kilaih ziau thei lo. Bang hang hiam cih leh en pen support thei in ah, ahi hang a demand zong kibawl thei maw? Support cih cianga panpihna sum kipuak thei, demand cih ciang i lunggulhna zong kigen thei. Ahi zonga ZRA i cih pen in ah ei demand, i kalhte, i ngette hong zui ding zui lo ding pen amau thu hi ta. A hangin ah bang om hiam cih leh hih pen democracy kihi nai lo. Singnuai ah thautawi a om laitak pen democracy hi lo ahih cianga, bangci a dictator a sian lo leng dictator hi in ah, ahi hang a hoih in lo leng pen bangci dia kingpin ahih cianga tua pen security kisam. Ken a Sia Pau in makai leh Sia Pau i security, innkuan i bangci dia daih nading le innkuan buai loh nading, innkuan in nunna a om theih nadinga a nuai-ah level kilam cianga a mimuante a om kul e. Tua ci tua khat pen a supporter ten i tel ding kisam. Tua cianga security hih leader makaite security pen a nuai-ah mimuante tawh kilam a kul ahi ve. Tun US na ngen bek zong en leteh President Trump hong om dih ve. Trump hong om cianga amah in ah nominate mi khempeuh, a deih khempeuh nominate zizen ah department a khel theih khempeuh khel ahi ve. Amah in a khel thei lo pen bang hiam cih leh mipite tangmite president khel thei lo. Tua pen bang ci Congress te cih khong maw, tuate kikhel thei lo. Tua khit cianga a Supreme Court cih khong tua a sih mah dong kikhel thei lo. Tua lo departmental amah i cabinet te a ut khempeuh khel ding a hangin ah amah i nasepna maw, executive i nasepna a kisep theih nadinga a nuai-ah a mi deihte tel kul. Ahi hanga mi hoih lopi tel ding ahih leh pen Congress ten en ding ci a, diaka Congress laka Senate ten approve kul ahih ciang maw, Senate te phalna ma lo tawh cabinet member kiguang thei lo ahih cianga Senate ten a phal kul, a deih ahi kul, a muanpih ahi kul. Cih bang hi in, tua cih nam tua, tua checks and balance a om king kisam e maw, a om ngai ci ni. Ok. Tua i cianga, ute naute tua i cianga i tel ding bang om hiam cih leh, supporter khat i hihna tawh, panpihna i piak pen, bangci naute a dinga puan silh ding, an nek ding i piak pen a man lua, a hi thei lua. Tua ahi bina, a yanga i deih khempeuh pen hong kizui lian ning cih pen tua pen logical lo maw, logic paidan hi lo. Tua khat pen telsiam ding kisam. Tua ciang ken ka gen nopna, tua dan ka gen cianga, ken Sia Pau le Sia Min Thang pen hoih lua hi a ci zong hi lo, hoih kei hi a ci zong hi lo. Khatna bel makai lam pan, leader lam pan pen mihingte pen gam sungah thau khawng a tawi a, thuneihna om le civilian te nangin zong thuneihna om ciang maw, pusuak nuam lo taktak a. Thau tawi lote zong maw, thu neisak phot vo. Makai cih khawng maw, president ngah ngei cih khawng, a sum kem ngah ngei cih khawng, a pan mun uh maw, bangmah pi hi lo ciang kem nuam tek e mihing cih cianga tua pen pasalte maw, dekdek a tua hih nuam mahmah e. Tua pen mihing ngeina pian e. Tua ciang tuni ZRA cih khawng, CNF cih khawng ei zong, Zoland cih khawng, thau tawi hi lim lo ciang thau tawi sawnsawn in thunei cianga pen sepkhelh om zeuhzeuh ding. Tua taka checks and balance pen nasia tak kibawl thei khin lo. Ahi zong mipi ten support, ai kei le Zomi Council in cih khawng ei zong a tuamtuam genpih theihna om thei. Tua ciang amau internal, sung lamah maw investigation a sepna man lote amau dan na kitat ding e. Kei ten nung lam banga khut khawng khel uh ciang vua, khut khel a sak luatte uh pen dan tat uh ina, ai kei le demote maw, a panmun khawng pana hemkhia cih khawng ei zong mate tuamtuam om thei. Tua pen amau sep ding ci ni. Ok, ka gen nop. Den a i genpih pen bang, Eastern a pen member cing hi cih ken kei ngaihsut ai ve. Ka muh, kei ngaihsut dan, ka observe, hi pen observable ci ni maw, i muhpih dan ciangah member cing le kilawm ai ve. A kisam om pen bang hiam cih leh, galvan a cing kei kha tam. Thaulawng tul nei kha lo mai thei. A yanga kei tena tun Lamka bangah en ding hi liang ina. Lamka pen gal war zong hi den ai ve. Bang war zong hiam cih leh tribal war. Tuate om den ai ci, tua pen a sum nei khempeuh in Lamka a tuamtuam mau zong self defense. Indian government and constitution in genna pen private defense kici na. Self defense amau a kiging ciat ai ve. Tuate bang pen a thaute hong ngap un, ngap un ci government ngen kik zel ci o. Ai a tua pen a sel uh kul e, ka lam khat pan a maw, amau bak lo khat piang kha le ci a selte om ding ai ve. Tua pawlkhat ten tua sel selte uh pen pammaih sa ding, nawngkai sa ding ina. Zomite pen nisuahna lamah mate a diakdiak a Zomi i umbrella pen a kilamna di thau mah kisam hi a ci uh le zong tua pen Sia Min Thangte kiang va ap thei ai ve. Maw, tua ciang thau pen cing lo ding e, cina a om ding hi mai. Tua ciang thau pen om ding. Drone khawng zong tua dan mai lel. Galkap sung nangen a zong, India galkap sung ai zong, tuamtuam ai zong, a lam thei, a bawl thei, om aih cianga. Tua bangte khawng zang ding, utilize. I kim i pam a khangno mipilte, a bang ci le amah India i cih pen democracy gam aih banah, gam khangto veve gam aih cianga, pilna pen, Zomite zong na pil lele. Tua ciang sem thei om lel, a thupi pen bang. EC na a mun a mualte a tan cianga claim kik lo. Nusia suak. Zun thak dan a koih maw bang maw theih lo, a nusia suak tawh kibang ei ka muh dan maw. Tua ci tua pen, tua nusia hi le zong phamawh kei. Kei da mual lum maw, mualpi maw, koi maw, boi zong. Nusia hi le zong tua phamawh kei. Ok. A kimah mun khat tete la kikul ei. Tun kei bang ka dih, tua ka gengen. EC ina Tungzang le Tuithang ah permanent maw, thautawi khangnote a zalom a a koih kei leh, tua tak pan pen CC te kinang zo lo zel ding ina. Tua kim pana kinan zawh kei leh Zampi ah zong kinang zo tuan lo ding. A Mualkawi ah zong kinang zo tuan lo ding. Tua ciangah Tungzang le Tuithang ah pen a zalom a koih kul. Mualkawi sang lian zaw ding. Singgial sang lian zaw ding, Zampi sang a let zaw kul. Second command ci ding maw. EC a dinga second command pen Tuithang maw, Tungzang maw, khat tete a second command a koih kul. Gentehna. Gentehna. Bang min ci ding hiam. Mang Min Thang ci ni. Ma, kei te Mang Min Thang bang, Sia Min Thang nuai lian ah a lian pen ahih leh tua Mang Min Thang pen amah lau lo taka Tuithang maw, ahih kei leh Tungzang ah maw tu lian ding. Ama nuai ah 200 kim bang tawh om lian ding. Drone team zong tattat om ding, suicide a tuamtuam, RPG khong a tuam om bangbangte ci ni, om ding hon khat. Tua taka nasa taka a kinan zawh leh tua ahih leh Zogam i cih pen CC government nuai ah lau lo, kilau veve ding hi phial leh lau lo banga om zo suak ding. Tua ah Tuithang le Tungzang khong i om zawh kei leh bel a sawtsawt cianga CC government in ah thautawi in ah CNDF Laizo pawl a hawlkhiat mang leh tua khit cianga Eastern Command zong hawl lel ding. ZRA cih bel lam khat pana buaihuai lo. India base i cihcih na cihcih dan vua buaihuai lo. A mun a mual a man a hat lel ding. Aia Eastern a pen hat kik zo lo ding. Tua hanga Eastern pen i dam sawt nadinga, i hat nadinga Tuithang le Tungzang kim kuamah a zaloma om loh phamawh. Tua pen kei ngaihsutna ngiungeu hi guai. Nong thukim kei uh le thukim kei vua. Kei ngaihsutna ngiungeu hi. Tua pen kisam ka sak mahmah mana tuni ka gen ngaungau hi na. Sia Paute khong in a khial nong sak luat uh le lah kigen pha kik ni na in, hi pen a poimawh dana ka ngaihsut hi. Tua hi lian le gela Tuithang le Tungzang le na 200 kim om lian le tua thautawi te lakah CC te zong mah member a tam pen hi mah banga, CNF zong mah member kitam pen ahi ve maw. Ahi mah bang i mun zong a hoih pen hong suak ding. Tuithang le Tungzang ciangciang i lak zawh kei, i let zawh kei le bel i mun pen hoih taktak nai lo maw. Tua lo nidang cianga CNDF ten bel amau mun le mualte zong a lak kik hun ngom veve ding. Tua hun ciang Tuithang le Tungzang pan mun la hi leng, tua le next Laitui khawngah galkap za khawng kikoih thei leuleu maw. A iang tu tadih pen Laitui pen baih lo ding. Tuithang le Tungzang baih zaw ding. Tua men Tuithang le Tungzang a hih phot ding. 100, 100 tawh bang om ding. Tua khit cianga next ah Laitui a 100 bang om ding. Hih Tuithang tawh Tungzang tawh Laitui tawh 100 ciat om lian le a diakdiak Laitui bang a le bel themcik khuamawi tawh kinai zaw i te maw. 100 a lem phat kei le zong 200 pial bang om mai ding maw. In tua bang a hih dingin tua kima sumlutte khempeuh pen ne ding hi mai. Ei pen a sumlutna mun beng khawn ai kei le beng teng pen kikauh zo in a hianga mawtaw khawnte kikauh zo lo maw. Mawtaw khawnte, mawtaw pana sumlutte tua pen let kul. Tua mah banga lampi khawng lei khawng i cin kul. Hun beisa pawlkhat ten pen lei suksiat ding bek ngaihsun ei mai mate. Tua lei suksiat ding ngaihsunte gamtat ba gamta lo ding cih khawng tua pen ka daydream, ka ngaihsutna hi in tua pha na sak uh leh Sia Pau in ahi zong deihtakin na na implement, na na sem khia leuteng deihsak ing. Kha le, lungdam.